Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском валтӥсез бордысен. Тудвуэн герӟаськем тужгес бадӟым кышкытлык туннэ ӵуказе кылдыны быгатоз, веразы шуэрес учыръёсты алонъя ӧрилэн кенешоназ. Эшшо но трос шуг-секытъёс ваёз зоро куазь. Банк картаысь коньдондэс ыштӥды ке, эн дыртэ пӧяськисьёс вылэ ӵолскыны. Таӵе амалъя уксёез судьясь приставъёс пунэмъёс понна басьтыны быгато. Вавож ёросын 18 процентэз муосы киземын ни, шугъясько луч возёсын. Бусыосы потыны уг быгато. Нош миым та нуналъёсы усыян гинэ ӧвӧл, кизён ужъёс кутскемын ни вал. Тудвуэн герӟаськем тужгес бадӟым кышкытлык туннэ ӵуказе кылдыны быгатоз. Куазез эскерисьёс матысь нуналъёслы зоръёс кисьтозы шуыса верало. Соин ву эшшо но золгес ӝутскыны быгатоз. Туннэ Элькун кивалтэтын шуэрес учыръёсты алонъя ӧрилэн кенешонэз ортчиз. Элькунъя тужгес секыт югдур Эгра, Балезино но Дэри ёросъёсын. Глазовын но Кезын тудву калленэн ортче ни. Валтӥсь шугъяськон котькуд ёросын сюрес быремын. Куд-ог гуртъёсы нимысьтыз техника гинэ вуыны быгатэ. Балезиноын туннэ 38 коркаос доры ву вуэмын ини. Киын лэсьтэм чыпет ӧз чида ке, лыдпус 122-озь вуыны быгатоз. Если дальнейший рост пойдёт, уже мы дамбы не спасём, потому что это круговую пойдёт. Там через дома, через заборы, через строения дамбу сделать невозможно. Тогда уже нужна будет только финансовая помощь. Элькун кивалтэтлэн тӧроез пусйиз, коньдонъя али юанъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Кыӵе юрттэт кулэ улосчиослы, одно ик сётоно. Нимысьтыз юан ӝутэмын нылпиос ласянь. Ву пырем коркаосын 145 пиналъёс лыдъясько. Соосты школае нуллон эшшо одӥг сюлмаськон. Та ласянь ёрос кивалтӥсьёслы пуктэт кутон сярысь малпаськыны косэмын. Яке ог арнялы каникулъёсы шутэтскыны келяны, яке палэнэгес улыны интыяны, санаторийёсы яке профилакторий юртъёсы. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерство котькыӵе югдурлы дась. Нылпиосты дышетсконние нуллон автомашинаосын, пыжъёсын, адямиосын юрттыны. Ньыль-вить нунал, и со кошкыны кулэ ни тудву. Асьме пиковые здания, кызьы лыдӟим вал, туннэ ӵуказе кутскыны кулэ, но инкуазь уг сёты, зор возьмаськом на, соин ик дасяськыны кулэ секытсэ ортчыны на, и собере кутскоз восстановительный ужъёс. Ми дась, силы, средства милям достаточно али тани, котькуд ёрослы юрттыны дась котькыӵе амалъёсын. Элькунысь шуэрес учыръёсты алонъя ӧри югдурез ялан чакласа возёз. Ӧнерчиос интыосын уен-нуналэн дежурство нуо. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ эшшо но золгес чакласьконо инкуазьысь паласькись висёнъёслэсь. Элькунысь ваньмыз ик ёросъёс энцефалит ласянь кышкытлыко луо. Кылем ар ӵоже энцефалитэн черламъёслэн лыдзы 44 процентлы йылӥз. Шыр висёнэн 2,5 поллы. Черлан учыръёсты алон вылысь калык пӧлын иммунизация радъяське. Но ӧнерчиос верамъя, адями нырысь ик ачиз сюлмаськыны, чылкытлык сярысь малпаськыны кулэ. Нош Кезын туж аспӧртэм малпанэн уло: лемтэй куртчиськиз ке, кемагес улод, шуо. Сыӵе янгыш веранэн пумиськизы туэ Кез ёрос эмъяськонниысь паласькись висёнъёсъя висъетын ужасьёс. Янгыш малпан вӧлмемын уйпал ёросысь арлыдоос пӧлын. Озьы соос прививкалэсь палэнтӥсько. Эмчиос та веранлы чутрак пумит. Угось ёросын кылем арез учконо ке, лемтэй куртчиськем бӧрсьы 21 адямиез эмъяно луиз. Соос пӧлысь одӥгезлэн но прививказы ӧй вал. Кез ёросын лемтэйёс оштолэзьлэн шораз сайкало. Туннэ нуналлы ёрос эмъяськонние лемтэй куртчиськемен чугун сюрес вылын ужась воргорон вазиськиз. Прививкаез ӧвӧл. Эмчиос пусъё: Кез ёросын ваньмыз ик висисьёс, соос пӧлын тросгес луо нюлэсчиос но пудо возьмасьёс, утиськон прививкалэсь палэнтӥсько. Кылем арын висизы 21 адямиос, висё бадӟымъёс. Вот. Нылпиос висё шергес, потому что они привитые, поэтому они болеют меньше. Камбарка ёросысь кышномуртлы дыкужым понна штраф вуиз. Арлыдо муртлы ивортӥзы со 25 сюрс манет тырыны кулэ шуыса. Ручкаен гожтэм квитанция сётӥзы. Озьы ужазы пӧяськисьёс. Ярам, кышномурт кылдэм юанъёсыныз дыкужым сётӥсь компание вазиськиз, бӧрысь полицие. Отын веразы, коньдон карта Испаниын сётэмын. Нош дыкужым сётӥсь компаниын верало, та выллем учыръёс тросгес луыны быгато. Уноез, оло, полицие но вазиськемын ӧвӧл. Соин ик пусъё, квитанциос киын уг гожтӥсько, печатласько. Нош ӧнерчиос нимысьтыз дӥсен ветло, бордазы котьку удостоверенизы луэ. Соин ӵош банк картаысь шуак коньдонды кошкиз ке, эн дыртэ пӧяськисьёс вылэ ӵолскыны. Таӵе амалъя уксёез судьясь приставъёс пунэмъёс понна басьтыны быгато. Но куд-ог дыръя ачиз адями тырыськонъёсыз сярысь тодытэк но кыле. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание ог вакытэгес кык вазиськон, ӝожтӥськон вуиз. Улосчиослы вератэк, ивор келятэк судьясь приставъёс коньдон картаысь уксёзэс куштӥзы. Огезлэсь 500 манет, мукетызлэсь 5 сюрс. Кыксы но тырымтэ штрафсы сярысь тодӥзы уксётэк кылемзы бере гинэ. Со штраф сярысь ивортэмын ӧй вал нокыӵе но гожтэтъёсын. Судебный приставъёслэсь но гожтэт ӧз вуы, и ГАИ-ослэсь но, ГИБДД-ысь но гожтэтъёс ӧй вал. Но уксёзэ куштӥзы банковский картаысьтым. Ольгаен сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосты тӥям учырез куартолэзе ураме интыям камераен пусъемын. Нокин протокол ӧз гожъя, штраф сярысь ӧз вера. Та дыр ӵоже ГИБДД-ысь но судьясь приставъёслэсь одӥг но ивортон ӧз вуылы. Нош приставъёс оскыто, штраф пунэм сярысь верамын-гожтэмын вал. Вылаз ик ивортон амалъёссы почта пыр сяна кӧня ке лыдъясько. Мы, в свою очередь, также извещали должника о наличии штрафа при возбуждении исполнительного производства. Значит, порядка извещения я не закончил. Не только почтовое, у нас также практикуют СМС-оповещение. Если мы знаем номер телефона гражданина, мы уведомляем по СМС-оповещению. Также у нас организовано извещение о наличии задолженности путём обзвона. Это у нас автоматически происходит должников. Ватсалом на, таӵе учыръёс кыкен гинэ уг лыдъясько. Вал учыр, ку приставъёс улосчилэсь банк картазэ быдэсак арест улэ басьтӥзы, Россиысь мукет улосын улӥсь паньтэменыз сураса. Судьясь приставъёс ало, валантэмъёс медам кылдэ шуыса, ӵемгес пырано нимлыко сайтазы но пунэмъёсты эскероно. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын нимысьтыз саклык висъялозы пассажиръёсты но грузъёсты нуллӥсь водительёслы. Шаерын 22-тӥ оштолэзёзь «Такси» акция ортчоз. Сюрес инспекторъёс чаклалозы лицензисэс но та ужен вырыны лэзись мукет ужкагазъёсты. Катрадлыкез тӥясьёс кыл кутытэмын луозы. ГИБДД-ын иворто: та ӧрын катэз тӥяса ужасьёс 2500 манетысен 5000 манетозь штраф тырозы. Кылсярысь, кулэ луись ужкагазъёстэк пассажиръёсты нуллӥсьёслы 5000 манет штраф юнматэмын. Сомында ик такси машиналэсь пуссэ юнматэм понна. Удмуртиын тулыс бусы ужъёс кутскизы. Лымшор но шор ёросъёсысь куд-ог гурт возёсъёс узьымъёсты но трос аръем турынъёсты усыяны потӥзы. Гуртоослы гырон-кизён ужъёсты али ик мытыны луонлыкъёс сётӥз шуныт куазь. Кияса ёросын но муос туэ вазь вуизы. Зоръёс ӧз луэ ке, куинь-ньыль нунал куспын усыян ужъёсты йылпумъяны чаклало. Выходной со умой куазен, арня нунал уже кык-кӧня со потӥз, бороновать карыны, 100 гектарлэсь больше зябле вспашка бороновать каремын и многолетний турынъёс, ну, ваньмыз 300 гектарлэсь больше. Нош Вавожысь «Луч» возёсын бусыосы вуэмын ӧвӧл на. Толон тракторъёссэс турынъёссэс вылэ поттазы но выльысь берыктоно луизы, музъем кот на. Возёсын шугъясько, миым та нуналъёсы усыян гинэ ӧвӧл, кизён ужъёс кутскемын ни вал. Берпуметӥ дасяськонъёс кылемын на кондиционерез чакланы, бӧрысь бусые. Кунгож сьӧрысь вутэм трактор арлы быдэ уен-нуналын ужа. Сезон луэ ке, суткен ужа, пересменка, напарнике вань, ужаськом, огез уин, огез нуназе, заправить-ськом, перевозить-ськом и сразу обратно. Мылкыд но вань, техника но дась. Бусые пот вылэм но уг луы. Толон потазы. Тракторъёс улдыосы кизем турынъёсты усыян вылысь пӧразы. Но ӧз пӧрмы, кот на. Гуртоос сюлмасько, ортчем арын та нуналъёсы усыян ужъёс быдэстэмын но июнянь кизён кутскемын ни вал. Кызьы куазь сётоз. Куазь сётӥз ке, сразу кошком бусые. Агроном команда сётӥз ке, мыном. Мон малпасько, что угор кема возьмано уз луы ни, если куазь шулдыр тани нуналъёс кутскизы ке, то потыны кулэ луоз бусые. Каллен чакланы нырысь, а собере уже ужаны. Техникаен шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. «Луч» возёсын тракторъёссы гинэ 36, ваньмыз сямен выль. Татын арлы быдэ техниказэс воштыны тыршо. Техника выльдӥське каждый ар, но вань на, конечно, кӧня ке кык-куинь единица, кудӥзлы, шуом, 20 арлэсь больше ини. Ну, быгатэмъя, сое но воштоно. Кредитъёс особо то турттӥськом басьтытэк, асьме кужыменгес, тӥни в лизинг оформить тэмын али милям кык трактормы. А остальной техника басьтӥськом, тыршиськом асьме возможностен тыны. Кидысэн но шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл, луч возёсын асьсэос ӟеч выжы кидыс уськытон бордын тыршо. Кидыс вань, ми сое ещё вузаськом. Тӥни выжы вузам ни, 800 тонна вузам ни, элитный кидыс. Вузам кидыс но табыш поттыны юрттэ. Ортчем арын 12 миллион люкаськиз. Солы луыса но тырмыт басьтӥзы музъемез узырмытӥсь суретъёсты. Татын уже кутыны чакламын 400 тонна котыр удобрениосты. Со тырмыт луыны кулэ оглом вань утялтоно музъемазы, татын соос 4000 гектар котыр. Нош ю-тысь кизьыны чакламын 1800 гектар музъеме. Ужлэн бадӟым люкетэз Алексей Зайцев но солэн ӵош ужась эшез вылэ усёз. Егит механизатор чик ушъяськытэк бадӟым лыдпусъёсты вормемез сярысь вера. Нунал ӵоже, кылсярысь, 100 гектар муосты дасяса вуттэ. Нош киземез бӧрсьы одно ик ужзэ чакласа потэ. Весь чакласько, кытын огрек мар кылем, кытын кыӵе потэм, всегда котырскисько. Аслам киземе бере кытчы луэ учкы. Кытын мар недочёт мар, ваньзэ ачим учкисько. Ӧз зоры ке, бусые пырыны луоз арня пумын, верало Гурезь-Пудгаын. Соку татын уен-нуналэн ужалозы. Кизён ужъёсты тыро-пыдо ортчытыны гуртоослы ог-кык арня дыр кулэ луоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гырон-кизён ужъёслы дасясько нюлэс возёсын ужасьёс но. Туэ тулыс 5800 гектар вылын лысо писпуослэн кидысъёссы киземын луозы. Со сярысь туннэ журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз Удмуртиысь нюлэс возёсъя министр Рафис Касимов. Нюлэсъёсты выльдон кӧня ке ӧръёсъя нуиськоз. Выль интые ачиз потэм писпуос пӧлы но кылем аръёсы мерттэм но куасьмем писпуос бервылэ. Нош кизён ужъёс нуиськозы питомникъёсын, соос Удмуртиын 13. Кидыслы кулэяськон ӧвӧл. Валля арын нюлэс возёсын ужасьёс тямыс арлы тырмымон кидыс дасязы. Сое табере тулыслы быдэ кизё, нюлэсъёсты выльдо. Нош питомникъёсын будэтэм лысо писпуос быдэс шаерамы вӧлмо. Анайёслы сётӥськись сертификатъёс туэысен ини электрон луыны быгатозы. Ужъя Россия министерство кулэ луись воштонъёс дасяз. Пенси фондын валэктӥзы: анай капиталэн сертификатэз басьтон но отысь коньдонэз уже кутон сярысь куриськонъёсты но интернет пыр сётыны луоз. Али таӵе луонлык сётэмын Россиысь сизьым улосъёсын, соос пӧлын Удмуртия но. Дорамы ӵектонлэсь умой но урод палъёссэ чаклалозы но бӧрысь сое быдэс кунысь улосъёсын кутозы. Ватсалом на, туэ анай капиталлэн быдӟалаез 453 026 манет луэ. Программа 2018-тӥ арозь ужалоз. Та дырозь коньдонэн юрттэт Россиысь 7 миллион котыр семья басьтӥзы. Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёс пӧлын одӥгез валтӥсез «Бессмертный полк» акция луоз. Элькун кивалтэтлэн президиумез Вормон нуналэз радъян сярысь косэтлэсь, распоряженилэсь ӵектоссэ кутӥз. Озьы азьвыл аръёсы сямен ик 5-тӥ куартолэзьысен Ижкарын буре ваён вахта усьтэмын луоз. Операя но балетъя Чайковский нимо театрын бадӟым концерт луоз. Нош валтӥсь ужрадъёс ортчозы 9-тӥ куартолэзе. Котьку сямен ожгарчиос, шаерысь предприятиосын ужасьёс, ожгар ӧрен герӟаськем клубъёсысь егитъёс шоркарлэн валтӥсь урамтӥз ортчозы. Удмуртия ортчем аре сямен ик итӥськоз «Бессмертный полк» нимаськись огъя Россия акцие. Ожгар кырӟанъёс чузъяськозы ротонда дорын. Нош 21 часын Быдӟым ожын Вормонлы сӥзем фейерверк чакламын. «Бессмертный полк» акция борды итӥськиз Удмуртиысь писательёслэн огазеяськонзы но. Сӥземын со шаерысьтымы Быдӟым оже пыриськем гожъяськисьёслы. Соин ик огъя Россия акцилэн нимыз но кӧня ке воштӥськиз, сое нимазы «Удмурт писательёслэн вунонтэм полксы». Та дыре интернет бамын кӧня ке писательёс сярысь ивортон кельтэмын ни. Кылсярысь, Михаил Петров. Бадӟым таланто гожъяськись Быдӟым ож аръёсы Москваысен Кёнигсбергозь вуиз. Николай Байтеряковлэн сюлэмез позыртӥсь кылбур чуръёсыз но войнаын кисьмамын. Та тодмо кылбурчи «За отвагу» медален но «Красная звезда» орденэн пусъемын. Ялэм акцие шаерамы вань улӥсьёсты пыриськыны ӧтё. Ивортонъёсын юрттыны, кылбуръёсын видео ыстыны. Кызьпу арамаын шулдыръяськыны, кызо нюлэсын ужаны, нош пужым тэльын вӧсяськыны. Таӵе веран улсын радъямын луоз туэ удмурт калык Гербер шулдыръяськон. Солэн пуштросэз сярысь вераськизы туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын. Татын шулдыръяськонэз радъясьёс пумиськылӥзы. Озьы гужем праздник куинь люкето пӧрмыны кулэ: вӧсяськон, эктон-кырӟанъёс но гурт удысын азьмынӥсьёсты сӥлы карон. Валтӥсь сцена но вашкала веранэн герӟаса лэсьтэмын луоз. Сцена вылын куинь писпуос-пусъёс: тӧдьы кызьпу, горд пужым но сьӧд кыз. Ӝуждалазыя соос 7 метрозь луыны быгатозы. Эшшо одӥг воштӥськон удмурт шулдыръяськонэз ортчытон нуналъя. Со арлы быдэ инвожолэн куинетӥ кӧснуналаз ортчылэ вал. Но туэ та нунал Троица праздникен тупа. Солы луыса шулдыръяськон 18-тӥ инвожоысь 25-тӥ инвожое выжиз. Ортчоз со Сюмси ёросысь Пӧбъя гуртын. Берпуметӥез ивортонмы. Киров улосэ Яр ёрос пыр вуыны уз луы. Сюрес ворсамын Яровка шур вамен выжез выльдон ужъёсын сэрен, ивортэ кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Кӧня дыр ӵоже кыстӥськоз лэсьтӥськон, тодмо ӧвӧл. Соин бускель улосэ вуыны малпасьёслы мукет сюрес быръёно. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.